saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 11 mweinĩ wa mbee na mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na ĩngĩ ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtwĩtha tũyosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mbee tũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Awau sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe sivitalĩ ũsu. Ngwatanĩo ya matakĩtalĩ Masakũ kũũngamya mũkomo ũla wĩvanĩĩwe kwambĩĩw'a wa kwambĩlĩĩlya. Minista wa ũiiti Barasa kwasya Akenya mbee wa milioni 17 nĩmaminĩte kwĩyĩandĩkĩthya na SHIF. Na kaũntĩ ya Kitui kũtongosya mũtianinĩ wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu Ũkambanĩ w'onthe. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwendeka kwaĩlya ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Amwe ma awau sivitalĩnĩ ũũ nĩmateta kana ve na mathĩna maingĩ mekũmbĩlĩte sivitalĩ ũũ, na awau makekala sivitalĩnĩ ũsu masaa maingĩ mateũthĩnĩkĩwa. Ĩngĩ nĩmateta kana metũmwa nza ĩvindanĩ yonthe kũkũnwa visa, kĩndũ kĩla kĩna ũito mwingĩ, o ũndũ ũmwe na kũkwama kwa ndĩvi sya mbesa kwa nzĩa ya simũ. Awau mailasimĩka kũĩvĩa mbesa selesele ũvathũkanu na walanĩo wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na amwe ma awau na ala nĩ ene nthĩ methĩĩtwe maitambũka ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo, meteta kana ve na mĩseleany'o mingĩ, na ũu kũtũmĩa ilungu yĩasa maĩsa ũvikĩwa kana kũthĩnĩkĩwa mavata moo. Ĩ neewa ĩ, nĩnũkie na nĩ nũndũ nĩtindie mũno vaa, natinda, natinda. Naandĩkĩwa sivitalĩ ĩya yĩ vaya Kĩmindonĩ, yĩ vaya Mbulatha. Nĩ na 1000, neewa nĩingakũnwe visa. Nakũnwa nanengane o ngili, natiwa nĩ mũthei. Yĩla nzyokie nooka, nooka namea ĩ, make ata? Mandiite. Mambĩa nĩi kwa mavĩndĩ, maitũtwaa kũya kwa visa ĩya, tĩyaĩwa ĩ kwa mavĩndĩ, maitũtwaa ũũ, tĩyaĩwa ĩ kwa mavĩndĩ. Yu namea, kwatai kavuku mũnandĩkĩe mũnenewe tũtalwa nĩnũke nyie. Yu ĩ, malea, malea vyũ. O na mwanake ũmwe yu alonzete nũndũ aiĩ nde vandũ ũnandwaa, andwaa ngalea o na ndawa mbeke o na ĩmwe. Mwĩkũlye ndakĩtalĩ ii vaa manenganae ndawa kana meũmbona. Nengĩ nĩmaleile ũndwaa. Na nyie nĩ na thĩna mwingĩ mũno. Kwakya tene ndinakunda kyai ũu, maivingũa nĩ vaa nũndũ tũkie tene mũno. Weethĩa maivingũa twĩ vaa twekala nthĩ mavingũa. Ĩndĩ thĩna ũla noonie, ngaĩvwa ĩ Ngai, namo makona na Ngai. Ngai ti ndia. Ĩĩ. Avu tũsailĩ twĩ vaa. Ĩ. Nako tũnalũngwa. Kĩla kĩũmalalaka mũno nĩ kũtũmwa ũkũnwa visa sya ũiiti nza kana ithimo imwe. Mewetete vaĩle ĩthĩwa na walany'o mwaĩlu wa kũtũngĩa ithimo syonthe sivitalĩnĩ ũyũ, na mũno mũno visa ila awau meũtũmwa ũthi ũkũnwa nza nthĩnĩ wa masivitalĩ ma kĩmbene. Avu nĩũkĩte vava Kangundo nĩ na thĩna. Then ndakĩtalĩ andũma Tala ngekwe ultrasound. But nye nĩũkĩte vava nĩsĩ ngũtethekea vaa nũndũ nĩ sivitalĩ ya silikalĩ. Nũndũ keka nĩ kũi nĩthĩwa nĩendie private, lakini but yu natũmwa private yu nĩĩka ata? Ũkie vaa ta saa siana ata wesĩla vandũ wathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte matakĩtalĩ? Nũkie vaa saa 6, then naĩva M-SHA, but nĩndĩ yu noona ndakĩtalĩ almost saa 12. Nĩ ya nza ya ene. Vaa Mindo Mbulatha tyĩ vaa, sivitalĩ nĩ Mwangalĩ ĩno yĩ vaa ũtee ũu. Na kĩveti kyu noonie ta maĩmwe naku twĩ ũtũmawa. Nũndũ no ũkũnie simũ. Amwĩa ĩ, ya kĩongo nde nayo ku Mindo kũĩ visa ya kĩongo. Nĩtwawe Masakũ. Na yu ĩndĩ nyie neeka ata? Nooka namwĩa nandandĩkĩe valũa, naĩ nandĩkĩe sua Masakũ nĩende ngatwawe ĩ syana ngathimwe kĩongo. Alea. Yu nĩĩka ata? O ta ũu maikũlya vethĩwe na ũtheu mwingĩ ĩũlũ wa walany'o wa ndĩvi sya sivitalĩ ũyũ, maweta ta vamwe methĩĩtwe maitya ilovia kana mbesa selesele vate kũtũmĩa walany'o ũla wa kũtũmĩa simũ kũĩva ilovia sya ũiiti. Sie na nasyoka neetw'e silingi 2000 sya cash, na namwĩa anye mũtũmĩe simũnĩ, ailea, na namwĩa nĩthi ĩva lisitinĩ, ailea. Na aiete nini, aitwĩa vai kĩndũ kĩtawa ũu, na saa isu amwongela kĩw'ũ na ndanenda ũmũnenga ndawa o na ĩmwe. Nĩawa nĩ sya kũĩva kĩw'ũ na kũtũmwa kũla ũtũmiwe, nũndũ eĩ mũũmĩsye. Na nĩwĩsĩ ũtetheka? Ĩĩ, twĩsĩ ũkĩtaete thĩna nĩ kenda mekale, mamũlilizye, ona mamũlilizya syĩndũ ila twendaa, mainesa ũmwandĩkĩa ona visa tũtũmiwe twathi ũkale, twathi kũkũnĩwa Tala. Yu mamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Justus Kasivo kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa sivitalĩ ũyũ na kũĩkĩĩthya kana nĩwalũngala. Vala ngalĩkonĩ ya ũiiti kana ũũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ meweta kana no maendee na ũsisya mathĩna ala methĩĩtwe mayũkĩlw'a nĩ ene nthĩ. Ya mbee, mama, ndiamba ũkũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩmbĩthya ĩla nooka Kangundo nĩneethĩa kwĩ ndawa. Lakini mama, nĩenda ũkũtavya nesa vyũ, ala ũleketye kũũ ground, ala maũngamĩe masivitalĩ aa, nĩenda ũkwĩa they are failures. Vai kĩndũ mesĩ kĩla mekwĩka kũu sivitalĩ. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a, etha ĩ management yaĩlĩte mbĩthw'a yĩvo sivitalĩ, andũ aa onthe menũka ona mwaitũ ũngĩ vaa ũkũkaya kũkaya, aĩlĩte mbĩthw'a eno eiitwa. Inyakwa ona yu ndanesa kũka iitwa. Kwoou mama, kya mbee, sivitalĩ Kangundo kwĩ ndawa, ala meũthũkũma ngalĩko ya ndawa me sawasawa. Lakini kĩndũ kyetwa kũũ kũngĩ, matakĩtalĩ ala meũshungulĩkĩa ene nthĩ vaa, andũ mekw'a mana, yaani ũkethĩa vai kĩndũ, yaani ona ũiiti wete. Aimanya thĩna ũla wĩ sivitalĩ. Kwoou Madam Ngavana Wavinya wa Ndeti waisye mathĩna ala manini ma kũiita vaa sivitalĩnĩ ya Kangundo. Ithyĩ tũyĩtha twĩ na thĩna, wĩthĩa andũ mainakw'a mana. Nũndũ andũ makw'a mana, 2027 mama noketha ũyĩtya kĩvĩla ĩ. Ũkasakũa nao, kwetela nũkwona mwaitũ, mwaitũ we ndũkate mũiite. Ngili ĩla ĩnayo akũnwa visa. Amina ũkũnwa visa, nde na kĩndũ kĩngĩ ũtonya kwĩka. Kwoou twĩkũlya kwa tei na ndaĩa moko me kĩthũi, Madam Ngavana Wavinya wa Ndeti. Nĩtwasakũie kwa mũuo, na twasya sivitalĩ syĩ ndawa, lakini ũũ ũiiti ndwĩ nthĩ. Etha matakĩtalĩ amo matevo, tafadhali matakĩtalĩ meke ata? Matakĩtalĩ mongelwe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya manasi Kunan ũvongenĩ wa Masakũ nĩyaũngamya mũkomo ũla wĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a wa kwambĩlĩĩlya kyumwanĩ kyũkĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kwĩthĩwa na wĩw'ano wa ũndũ monyungĩsyo moo meũthĩnĩkĩwa. Katĩ wa maũndũ ala meũkũlĩtye nĩ kwambatw'a ndeve, kũandĩkwa kwa manasi angĩ, kwaĩlĩlw'a kwa mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi, katĩ wa maũndũ angĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya manasi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩ kana yu nĩmaminĩe ũvikĩa wĩw'ano na silikalĩ ya kaũntĩ ĩno, na yeetĩkĩla kũanĩsya maũnyungunyĩsyo moo kwĩvo kwambatw'a ndeve, kwongelangwa kwa ũtalo wa manasi, kwaĩlĩlw'a mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi, o ũndũ ũmwe na kwĩanĩw'a kwa mawĩw'ano ala meekĩte mbeenĩ. Tũnanenganĩte notice ya mũkomo December last year, na ĩtĩthĩtwe twĩ katika negotiation na serikali. Na ũmũnthĩ twenda kwasya kana mũkomo ũla wĩendee kwambĩĩa matukũ 13 ndwĩambĩĩa, nũndũ ũmũnthĩ nĩtwĩw'ana twĩ na silikalĩ kana nĩmetha mainenga andũ promotion ila sinĩkalĩte kwa ĩvinda yĩasa itenengane. Kwoou twenda kwĩa andũ maitũ kana nurses masyoke wĩanĩ, na nũndũ already twa reach a deal kana twakwata ũndũ twamanya kana andũ maitũ nĩmeũpromotiwa. Ĩ, kwoou twĩna mũvea nũndũ wa kwĩtha silikalĩ nĩyĩthukĩĩsya kĩĩo kitũ nũndũ wa ũtũnenga promotion. Nake minista mũvĩanĩ wa ũiiti na mũandĩki wa kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, nĩmaelesya kana maĩtya ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ, na mekũendeea na kũsukumĩĩa kwona ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ ũlũngĩtwe ũndũ vaĩlĩte, nĩ kenda mwene nthĩ wa Masakũ atonye kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte isionĩ sya ndũanĩ na sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. Atĩĩe mwĩsĩ, healthcare ya andũ ma Masakũ nĩyo one of the most important things to me. Na nĩtwĩkie exactly ũu. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩtũũtangazĩa andũ ma Masakũ kana strike ĩla nurses inanengane, strike notice ĩla nurses inanengane, nĩtũvikĩie kwĩw'ana namo. Na ũmũnthĩ nĩtũ announce, nĩtũũtangaza kana ũiiti nũkũendeea kwĩtha ũilyĩ nesa. Strike ĩsu Monday wa kwambĩlĩlya ndĩĩtha yĩkw'o. Kwoou ũiiti witũ vai vandũ wĩlika wasiwasi o na ũmwe. Na ndiũlwa nĩ ũtavya athũkũmi ala angĩ ma silikalĩ wa Masakũ kana maikethĩwe na kĩũũyũ o na vanini. Kĩtumi, ngavana ena mũvango mũseo ĩũlũ wa not only athũkũmi ma masivitalĩ, ĩndĩ mũthũkũmi w'onthe wa Masakũ. Nĩ na ũtanu mũno kũmũmanyĩthya kana Strike notice ĩla ĩnanganĩtwe nĩ manurses maitũ ĩnambĩĩa wambĩlĩlya matukũ 13, ndĩthĩwa nĩkwĩthĩwa nĩtwĩthĩiwe twĩkalile nthĩ na nurses na executive, na tweetĩkĩlana maũndũ ala manendaa, point 10 ila manakũlasya syĩkwe, nĩtũvikĩie kwĩtĩkĩlana na Her Excellency atũnenga resources na atũnenge budget, na twavikĩa kwĩtĩkĩlana na manurses na twavikĩa kũtimiza mahitaji asu meĩ namo. Kwoou, kuma wambĩlĩlya ĩla strike ĩkwambĩĩa, ndĩĩthĩwa kw'o, nĩyethwa nĩyaũngamw'a. Na manurses maitũ nĩmekwĩthwa me masivitalĩnĩ, na nĩmethwa me na ũtanu na me motivated. Kwoou ene nthĩ ma Masakũ, tiendee na kũthi mahospitalĩnĩ maitũ, nĩtũkũkwata maũiiti, twĩ na ndawa masivitalĩnĩ maitũ onthe. Ngavana Wavinya wa Ndeti nũmekĩĩte sure kana twĩ na ndawa sya kũtosha nĩ kana ene nthĩ ma Masakũ mathi masivitalĩnĩ maitũ mavikie kũiitwa. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla ngwatanĩo ya manasi vaa nthĩ ya Kenya ĩnaĩ ĩnatĩsĩa kũtwaĩĩsya mũkomo kwambĩlĩlya kyumwanĩ tũendete, vala yu ũkwĩtha wĩ ũvuũkyo kwa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ ĩtina wa mũkomo ũsu kũũngamw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, kaũntĩ ya Kitui nĩyandĩkĩthisye ũtalo mũnene wa masukulu ala meekie nesa mũtianĩnĩ wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũkwata alama ya A7 na kwambata yatĩwe nĩ kaũntĩ ya Makueni. Na ĩndĩ Masakũ yoosa mwanya wa katatũ vala masukulu kaũntĩnĩ ya Kitui mendee kũtanĩa maũsũngĩo asu, na alimũ Kitui kwathana kũkwatĩlĩĩla kĩwango kĩu kya ĩũlũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Sukulu wa imwana wa Saint Thomas Aquinas Katheka naw'o wĩtongosya katĩ wa masukulu ma imwana Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũkwata mean score ya 7.1 na kũsinda sukulu wa imwana wa Matinyani ũla wĩthĩĩtwe wĩtongosya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kaũntĩ ya Kitui nĩyandĩkĩthisye ũtalo mũnene wa masukulu ala meekie nesa kwa kũkwata alama ya 7 na kwambata. Alimũ kaũntĩnĩ ya Kitui maikwatĩlĩla mũũngamo woo wa kũkwata mbau kĩsomo kaũntĩnĩ ya Kitui no kana kũkwatĩlĩla mosũngĩo ma kĩwango kya ĩũlũ. Kitui nĩtongoesye yatĩwe nĩ kaũntĩ ya Makueni na ĩndĩ kaũntĩ ya Masakũ yayosea namba 3. Kaũntĩ ya Kitui, aa nĩ amwe ma masukulu ala mavikie na kwĩka nesa na kũkwata alama ya 7 na kwambata. Kitui School ĩkwatie alama ya 9.5, Muthale Girls yakwata 8.7, Kyambo Secondary School yakwata 8.7, Saint Charles Lwanga yakwata 8.6, Kisasi Boys yakwata 8.1, Nuu Secondary School yakwata 7.7, Saint Angelus Girls yakwata 7.6, Kyuso Boys yakwata 7.6, Miwani yakwata 7.5, Yatta Secondary School yakwata 7.5, Mbitini Girls yakwata 7.2, Ikanga Boys yakwata 7.2, AIC Zombe Girls yakwata 7.1, Kyondoni Girls yakwata 7.1, na mũthya Saint Thomas Aquinas Katheka Boys yakwata 7.1. Kaũntĩ ya Makueni nĩyo yũkie namba 2 na masukulu ala matonisye Makueni kwosa namba 2 nĩ vamwe na Boni Girls ĩla ĩkwatie 9.4, Makueni Boys yakwata 8.8, Saint Peter Claver yakwata 8.1, Kitondo School yakwata 8.0, Mwaani Girls yakwata 7.9, Kaumoni Boys yakwata 7.8, Saint Joseph's Kibwezi yakwata 7.4, Makueni Girls yakwata 7.4, na Boni Boys yakwata 7.3. Masakũ yosa mwanya wa katatũ Ũkamba, masukulu ala makwatie alama sya ĩũlũ kuma Masakũ nĩ vamwe na Kathiani Girls ĩla ĩkwatie 8.1, Misiani Girls ĩla ĩkwatie 8.0, Machakos School yakwata 7.6, Carmel Girls yakwata 7.6, Matungulu Girls yakwata 7.6, Kabaa High yakwata 7.4, Machakos Girls yakwata 7.2. Sukulu wa imwana wa Saint Thomas Aquinas Katheka, ũla wĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, watongosya katĩ wa masukulu ma imwana Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua na kũsinda ngũmbaũ sya kĩsomo Matinyani, vala wakwatie alama ya 7.1 na kũlika katĩkatĩ wa masukulu ala meekie nesa kaũntĩnĩ ya Kitui. Na principal wa sukulu wa Katheka, Michael Muthui, aiweta syana mbee wa 100 na ila syĩkalile mũtiani wasyo nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩsyũlika nthĩnĩ wa universities, na mwaka ũũ mavanĩĩsye kũtwaa ingĩ 150. Ambapo tunatwaie syana 119 university, kwatie 6 and above. Na mwaka ũũ twĩenda ĩtwaa syana 150 university. Asyai nĩ na syana Katheka Boys, tenda ma kana twĩendee na bidii mũnango, twongele syana mbingĩ university. Mũnini wake nthĩnĩ wa sukulu nake aiweta mĩtuo mĩseo nĩkyo kĩtina kya mosũngĩo maseo. Aiweta mĩtuo mĩseo nĩmaendee na kũmĩlũnga no kana kũkwatĩkana mosũngĩo maseo. Kwĩ department ya kũtaa syana ĩla ĩsĩkaa mũno mũno na issues ila ta marifa, Wetha nĩ issue ya discipline yoka, nĩtũnengae mwalimũ, alimũ asu ma guidance and counseling, nĩkenda matonye kũhandle issues isu. Mwene kĩvĩla wa maũndũ ma myako nthĩnĩ wa sukulu ũũ, Winfred Kelly Nzangi, nake aiweta kũnenga amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko maseo vamwe na ilasi sya kwaĩla nĩ kũtetheesya vanene kũola syĩko sya amanyĩw'a kũtoloka kuma sukulu na kũtũmĩa ĩvinda yoo nesa nthĩnĩ wa sukulu, na kĩĩ kyonthe kĩyĩete mosũngĩo ma kwaĩla. Infrastructure Katheka nĩ improvĩte mũno sana. Nyie ta chairperson wa infrastructure, nĩnĩthĩtwe nĩ frontline kũneena na asyai, kũneena na ministry, nĩ kana ĩtonye provide mbesa sya kwĩkalya Katheka ũndũ ĩendee na kwĩkala. Of late nĩtũnaakie ũkũta mũnene mũno sana wa kũsiĩĩa syana sitũ from intruders from outside, na nĩtwonete ũkũta ũsu wĩthĩĩtwe wa ũtethyo. Currently tũendee na ũmina very modern gate, twĩenda syana sitũ syĩwe sya above approach. Alimũ ma sukulu ũũ meiweta mavanĩte kũmina syllabus kwĩ tene no kana kũtetheesya amanyĩw'a ala makwĩkalĩla mũtiani wa mũthya wa mwaka ũũ kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa mũthya. Kũmina syllabus itũ tene, then twĩke revision na tũ make sure alimũ monthe nĩmatetheesya syana ila syosaa marks manini. Encourage syana wĩthĩe nĩsyalika nthĩnĩ wa field sya engineering, medicine, na actually architectural engineering, nĩkenda wĩthĩe nĩsyatonya kwĩka nesa ĩvinda yũkĩte. Namo amanyĩw'a ala malika kĩlasi kya form 4 nĩmaweta kwĩkĩa kĩthito kũkwatĩlĩla kĩwango kĩla kyeelĩlwa nĩ kĩlasi kya mwaka mũthelu. Our parents and teachers, we promise them that we'll work hard. As our school motto says, that self-drive for excellence. We're going to be self-driven so that we may come up with excellence and have the great results. Kwa masukulu vaa kauntinĩ ya Kitui maendee na kwĩka nesa, na kaunti ya Kitui kũtongoesya vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na masukulu ala makwatie alama nzeo. Sukulu ũũ wa Saint Aquinas Katheka nĩ ũmwe ũvikie na kwĩyandĩkĩthya alama nzeo. Alimũ ma sukulu ũũ meiweta kana nĩmakwambatya mũsosi wa kĩsomo nthĩnĩ wa sukulu ũũ, no kana amanyĩw'a kwĩthĩa me andũ ma kwĩkwatw'a vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa Katheka ũla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ũsu nĩ Onesmus Kyalo kuma ngalĩkonĩ ya Kitui, na mũsyaĩĩsya no ũsu tũkalika ngalĩkonĩ ya Facebook. Tũtanamba kwosa ũthũmũo mũnini, twose mawoni ma ene nthĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Sam Kĩthũka aĩtye kana sivitalĩ wa Kangundo Level 4 wĩthĩĩtwe wĩ maũvoonĩ kuma mwakanĩ mũvĩtu na ona mwaka ũũ, ĩndĩ nũkwona wĩ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Na akasya andũ ma Masakũ nĩĩkwatwa mwĩngũnũ, na ĩla ũsakũani ũkĩte ũũvika, mũkalilikana kũkũna kula kĩeleelonĩ kya meko, na ti ũla wĩsĩ ũteti. Ũiiti nĩ kĩndũ kya maana mũno nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Ve mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Faith aĩtye ena ũkũsĩ, ve anyanyae make atatũ ala manakwatie accident mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya saa 7, na ĩndĩ mekala ĩvinda yĩasa mũno mayĩsa ũkwata ũiiti, na ĩtina mesa ũtũmwa Machakos Level 5 Hospital. Na ĩndĩ ĩla manetisye ambulance meewa ĩndĩ nĩ nou mesa kwosa taxi. Ve ũngĩ ũkwasya, etwa Kennedy Mutua, woni wake aĩtye, na walienda kukula pesa ya kaunti kwa Vuka Mwaka na wasanii. Na ĩndĩ nĩ mawoni ma asyaĩĩsya maitũ ngalĩkonĩ ya Facebook. Tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe, na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Akenya mbee wa milioni 17 nĩmawetwa kwĩthĩwa meyandĩkĩthĩtye na kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA kũvikĩĩa vau. Ene nthĩ mayendekaa mavikĩe kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũtetheka na maũthũkũmi ma ũiiti nthĩnĩ wa masivitalĩ kĩvathũkany'o. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Deborah Barasa aineena kaũndĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala makwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũndĩ ya Mombasa kũendeea na walan'yo wa kũmaandĩkĩthya ene nthĩ. Nĩwakũlya silikalĩ sya kaũnti kũĩkĩĩthya kana nĩmaandĩkĩthya masivitalĩ nthĩnĩ wa mũvango wa maũndũ ma digital, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũthũima ũthũkũmi masivitalĩnĩ. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena kavindanĩ kala mũvĩa ũũ wa ũiiti wakwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa kũthũima ĩseso ya kũmaandĩkĩthya ene nthĩ isionĩ, o vamwe na kũthũima awau ala maendee na kũkwata ũiiti ungu wa kĩnandũ kĩĩ mbya kya ũiiti kya SHA, minista ũũ nĩwaweta kana kũvikĩa yuyu ene nthĩ mbee wa milioni 17.5 nĩmavikĩĩte kwĩyandĩkĩthya na walany'o ũũ, aimakũlya ene nthĩ maeke kũũvũthĩĩsya nĩkwĩthĩwa nũkũmatethya kũkwata maũthũkũmi ma ũiiti masivitalĩnĩ onthe ma silikalĩ. At national level, we've had more than 17.5 million Kenyans that have registered under the Social Health Authority, and we are happy to see that now we are integrating the NEMIS data into SHA registration so that the parents can identify, and if these are their children, they can be able to confirm, and this has actually been piloted here. We are happy about the kind of collaboration and cooperation that we are having as a county government and as national government in order to have implementation of the Taifa Care up to the last mile. Nũkũweta kana mũvango wa kũandĩkĩthya masivitalĩ maũndũnĩ ma kĩ-digital nĩ kũtetheesya vanene kũthũima maũndũ ma ũthũkũmi sivitalĩnĩ ii, o vamwe na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti. Aikũlya silikalĩ sya kaũnti kũkwatĩanĩa na mũvĩa ũũ kũĩkĩĩthya kana mũvango ũũ nĩwaĩla. We are happy to be able to distribute the digital devices in the various facilities, and will continue to support so that each facility is able to be digitized. That way we can be able to strengthen the referral mechanism, the surveillance system, the community health promoters program, monitoring the number of conditions at facility, I mean at community level, and as well identifying areas that would require support in the matters health. Tunaweza kujua pia dawa zile ambazo kwamba ziko katika kila facility. Kwa hivyo daktari akipeana dawa, anapeana kwa hapa hapa. Hakuna mambo ya kutafuta karatasi, sijui notebook, notepad. Kila kitu ni kutumia system ya kidijitali, na hata hivi saa hii tunavyoongea, naweza nikakwambia ni watu wangapi wana malaria, watu wangapi. Upande wetu sisi hatutokuwa na zile details. Mimi kama gavana sitokuwa na details nijue ya kwa mtu fulani ana maradhi fulani, lakini nitakuwa na details za kuweza kujua watu wa Mombasa kwa jumla, maradhi ambayo kwamba yanaendelea ni haya, na pia nitakuwa naweza kujua ya kwa kuna ilani ya kwa dawa fulani inaanza kupungua katika facility fulani. O na wĩ vo, ndongoi na ene nthĩ nĩmakũlw'a maeke kũlikya siasa maũndũnĩ meũkonĩa ũiiti, nĩkwĩthĩwa mũvango ũũ ũvanĩte kũmatethya ene nthĩ onthe mevo ma ũkwati mũnini, kũĩkĩĩthya kana mainaatiwa ĩtina kana kũvinyĩĩka kavindanĩ kala makũkwata ũiiti masivitalĩnĩ. Mwenye macho haambiwi tazama. So kuna watu wanafikiria ni story. Gavana ametoa mwaliko tarehe 1 mwezi wa 2, mkuje hapa kutazama peke yake. Sio story. Kwa sababu kuna watu wanashuku na wengine wanashauku. Ya pili, niongee na magavana wengine na kaunti zingine. Waambie Mswahili alisema chanda chema. Hii mambo, na mimi nawaambia kweli, hii mambo ni sawa kuweza kukashifu, kashifu kile cha kukashifiwa, lakini kama ni kitu ambacho kwamba kinasaidia watu wetu, and we just blindly decide that we just want to castigate everything, kusema kila kitu, yani wewe kila kitu ni kibaya tu kwa vile kimefanywa na mtu fulani, kila kitu ni kibaya. And I'm glad, mimi nashukuru Mungu, sababu nashukuru Mungu ni kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi, serikali ya county, serikali kuu. Leo ile registration yetu ya SHA imeweza kupanda. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩwatũla mũtĩ alimũ anene masukulunĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũema kũnenga asyai yanya kana mĩthenya kauta nĩ kana kũĩva fees wa amanyĩw'a. Mwalyo eweta syana mbingĩ ta syĩthĩĩtwe iitũmwa mĩsyĩnĩ kuma sukulu syavingũa mwambĩlĩlyonĩ wa kyumwa kĩĩ. Mũmbunge ũyũ aneena kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko isionĩ sya Ulutya, Kĩkumĩnĩ, Masinga, kaũndĩnĩ ya Masakũ. Sukulu nivingũiwe, na kĩla mũsyai ũkamũkũlya paa, ala maĩvie fees nĩ anini mũno. Nĩw'o kana tiw'o? Kana ko mwĩvie? Nĩmwĩvie fees? Yu simũ ila ngwatĩte kuma sukulu syavingũa nĩ mbingĩ mũno. Ũ mwana wavikie na atũmwa. Ona alimũ nĩmatinie ũnzeng'ya, in fact, nĩseng'a mũno nĩ ma principals. Syana ivingũie Tuesday, ĩndĩ Wednesday sinaĩ nzĩanĩ isyokete. Atĩ? Syasyokie ũsu o ũsu? Nĩ kũnoa, vave principal va? Vaa vaketha ve principal ũkũie syana na mbaemano ake. Yu nĩmeona ũndũ kwĩanĩa nza. Nĩmeona tei kĩndũ nĩnekwata mbua ĩsu ĩthelile. Aĩ na kũtũma syana o suo ũsu. No mwĩo lĩu ũla twatũla aaĩthe meĩ na kĩndũ maĩva. Mũkaĩsanga o kyumwa kĩmwe kĩlĩ, mũkolanĩthya. Mũikua. Yani nĩsilili ũnona. Kwanza vandũ va, ve andũ mateũtwendea nesa. Ve andũ mateũtwendea kyaũ? Nesa. Na nĩw'o nĩkĩie bidii nongela mbasarĩ yoka 3,000 ĩla kana. Orphans. Onasyo, ona no itũmiwe. Aĩ nĩmesĩ, nĩmesĩ nithyĩ tũsponsaa kana kau, na tũĩvaa mwaka mũima. Ta kangĩ ka Ndulũ, Ndulũ katindaa kakuĩtwe kathĩianĩ, Ndulũ ũmũnthĩ ndisĩ kana ũkie va. Ndulũ ona kanewa kĩvanga nũtema makaa kweli. Mbĩa mwana Mwalyo, nĩkakũa na nĩkooka. Avwĩa aka nĩngũneena mwalimũ kasyoke nũndũ we yu ndũ ũndũ ũngĩ wĩkata. Wĩka, kana ti w'o? Ona twandiwa, no meũkũa, twĩnũkĩa ũũ mũsyĩ na vai mũndũ. Ĩndĩ alimũ ano mete. Nĩ kana kwaĩlya ũũnĩ wa amanyĩw'a ala manĩkie mũtiani wa KCSE, asyai na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmathuthw'a kũkwata mbau mawendi ma amanyĩw'a kũkũny'a kĩsomo na maũtũĩka kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ kuma kwĩ Jacqueline Kĩng'ola, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa sukulu wa sekondalĩ wa Tala Satellite Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ. Jacqueline easya kya vata nĩ amanyĩw'a kũendeea na masomo vate ũmwe ũkũtiwa ũtee na kwĩthĩwa ve mwanya mingĩ ya masomo o na ala ma kĩũvundi. Twĩ na ũtanu nũndũ syana sitũ nĩneekie nesa katika mũtiani wa KCSE 2024, vala mean yitũ ĩnongelekelile na 0.2, nĩtwĩthĩwa tũitwaa syana 13 university. Na nĩngwenda kũweta kana syana ila ite manage kũjoin university niqualifyĩte kũjoin TVET institutions syĩke course ila isyaĩlĩte kũanana na guidelines ila siũnewa kũu. Kĩngĩ nĩngwenda kũweta kana ve syana iminaa sukulu na iyĩtha syĩ discouraged nũndũ maybe nĩsyonaa mũndũ ũngĩ waminie sukulu na labda alea ũkwata wĩa. Kĩla kana kaĩle ĩkĩa vitii ĩla yako nĩ kenda ka pursue dreams ila syako mbene kateũsisya mũndũ ũngĩ. Kwoou nĩenda ũthuthya asyai makwate syana mbau ĩvindanĩ yĩĩ ikwatie matokeo, imatongoesye amanyĩw'a nesa nĩ kenda ma select courses ila nzeo. Kwoou kana nĩkaĩle ũsapotiwa mũno, nũndũ kũmina KCSE ti kũmina masomo, nĩmaĩle kũendeea na mbee mayĩka course ila mekwenda nĩ kenda meĩtha matonya kwĩtethya mamina. Syana ila syĩkie mũtiani nĩsyaĩle ũmanya kana kũkwata matokeo ti vo mũminũkĩlyo wa kĩsomo. Kwoou asyai nĩmaĩle kũsyĩkĩthya career guidance ũkethĩa kana nĩkesĩ course ila kekwĩka nĩ kenda wĩthĩe kainasya result isu iinamana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩnĩ nũndũ mĩtĩ syakwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ. Ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka plan nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũtongoi wa aka kaũndĩnĩ ya Ilovi, Esther Passaris, nĩũtũlile mũtĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa St Anne's Girls mũsyĩnĩ wa Ilovi nũndũ wa kũvingĩa amanyĩw'a nza wa sukulu kumana namo kwĩthĩwa mateĩ na fees. Esther aineena Komarok mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwakũlya alimũ anene kũmĩanĩsya na asyai nthĩnĩ wa ndĩvi ya fees nũndũ asyai aingĩ vaa Kenya nĩmakũnĩkĩte mũno kĩ-ũkwati. 10, 2025. Tumpigieni mama makofi. Unaniona? Hii ishike cheque na hii iseme cheers. Nataka kuona mkono. Cha pili, Embakasi West, Clean Angelo. Alafu tuko na Kibra. Cheque ya kwa- Lakini ile kitu ambayo ilitendeka St Anne's ni mbaya. Na ile kitu ambayo inaniumiza sana ni wale walimu ambao waliwaeka hao watoto nje usiku ni wamama. Inawezekana aje? Mama, unajua mtoto wa kike, saa ile unataka kurudisha mtoto wa kike, you have to hand over that child to the parents. Huwezi kupeana huyo mtoto ati nje ya boda. Na najua inachunguzwa na tutapata majibu what exactly happened. Lakini nataka kusema, serikali inashinda ikituambia hakuna mtoto atafukuzwa. Lakini wazazi, mashule pia zinakuwa na shida. Zinaenda bankrupt. Kuna shule zina madeni, hata ule mtu ambaye ana supply vitu, au hata ule Kenya Power, stima, hata maji, wanakuwa na deni kwa sababu unatuma mtoto shule bila vitabu, na juu yake unamtuma mtoto bila fees. Na unajua uko na outstanding ya miaka 3. Mtoto ako form 4. Unasema serikali ndio italea mtoto. Kama tumefika hiyo kiwango ambao serikali ndio italipa kila kitu, saa ile serikali inasema ushuru, tuseme sawa, tutalipa. So wewe unapokuja kwa Mama Dago ama Mama Esther, ati mtoto hajaenda shule mpaka saa hii, anangojea Mama Dago na Mama Esther na wengine. Really? Hiyo uombe Mungu akutoe ndani. It is wrong. By the time November inafika, unafaa unajua kuna transport ya kurudisha mtoto. Saa ile Mama Dago anaingia ama Esther, we are at halfway. Kwamba mtoto wangu aliarrive shuleni, najua nilimpeleka na 2,000, natafuta hizo zingine. But CBC will work. Si wameingia year 9? Iko mahali mmeitwa? Lakini utakuta mzazi hakununua vitabu, hakununua kalamu, anangojea pia hiyo inunuliwe. Wrong. That is why our children are not performing, God forbid. Why? Because they don't see anything that you buy, even a book. Very good. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya nthĩ yonthe, UN, kwĩsĩla maovisaa mayo matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mũtiũko Teresia Mbaika, nĩitambũkie kaũndĩnĩ ya Makueni kũthiana vata wa ngome sya kĩw'ũ kaũndĩnĩ nthĩnĩ wa kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa womo wa kĩw'ũ. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mũtiũko Teresia Mbaika easya ndambũka ĩĩ yĩna kĩeleelo kya kũmantha ngwatanĩo nthĩnĩ wa maũndũ ma mũtiũko ala nĩ vamwe na kĩw'ũ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. The reason we are doing this is because we're looking for partners. As you know, sand, the conservation of our rivers can be done very well by the sand dams being created here or built, and we'll have a lot of water for the community, both for domestic use and also for irrigation, for agriculture. And you're also aware it is part of the Kenya Kwanza government plan to ensure food sufficiency, and we cannot have sustainable agriculture when we do not have water. So this is an initiative we want to do, and not just in Makueni, across the 47 county government, if we have the resources, and we call upon as many partners to partner with the county government of Makueni, to partner with other counties to ensure that there is enough water. All of us were saying, "My God, how can it be that we're being damaged by the rains, the very things that we prayed for?" What we need, what we urgently need, is this way to capture the rain when it comes, to capture the water when it's there, and to hold it, and to use it when we hit drought. And what we're standing on here, this sand dam, is an incredible low-cost but really high-impact way of doing that. This sand dam, I'm told, Governor, nourishes the whole town for 1 year. So we're literally walking on water. The United Nations already has been supporting the construction of sand dams in other parts of the country, I think in Turkana and in Samburu. I remember making a trip during the drought with His Excellency the President, where we were looking out from the helicopter all across the country at dams, and he was saying, "We need many more, we need many more, we need many more," and we do. And so I wanted to come here with my colleagues to learn about this technology and then to see how we together, national government, county government, international partners, can get together in a big push to build many more of these, so many more Kenyans are walking on water. You can wash. The PS is planting one. President William Ruto nũvikie Kampala, nthĩ ya Uganda, ũmũnthĩ ũmbanonĩ mũnene wa nthĩ sya Africa, kana African Union Commission Extraordinary Summit, kũneenanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o ta ũĩmi. Mwene kĩvĩla wa AUC, Faki Mahamat, mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Museveni, na asumbĩ aingĩ nĩmavikie ũmbanonĩ ũsu. Museveni, President of the Republic of The profound disaffection between the land and African youth, the disaffection of these young people with agriculture and the rural world, their break with the ancestral world toward urban uncertainties and perilous immigration, all these increase our existential drama. Who do we hold responsible for such phenomena? Not on the youth, for sure, but on our systems that have failed to promote efficient strategies that generate hope and prosperity in our lands. Our major problem is to persuade our uninformed or misinformed people by guiding them to stop undermining our water resources by encroaching on the wetlands, the forests, the catchment areas, the river banks, and the lake shores. Some other parts of Africa, however, are not so lucky. Northern Africa has got a water problem. Even Southern Africa gets periodic shortages of water. On the issue of non-tariff barriers, there is no doubt that they undermine the advance of agriculture in Africa. Uganda easily produces all types of agricultural products: maize, sugar, milk, beef, poultry products, etc. The internal market is not enough. However, production is disrupted when in some years, some of the brother countries say they have bumper crops and de-license Ugandan products. Why do you de-license products of a brother country? If you have a bumper crop, let the products compete. Oh, then I said, but if they don't make money. Na mũthya, kĩtuĩ kyolote kya nthĩ ya Kenya kũthi nthĩ ya Haiti, Noor Gabau, nĩwathana kwaĩlya mĩkalĩle ya asikalĩ ma nthĩ ya Kenya ala maendie kũũye Haiti kũtũngĩĩa mũuo nthĩ ĩsu. Gabau nĩwavyaĩe ĩtheka kana maovisaa ma volisi nĩmanakolile ĩseso yĩĩ. Ayasya nĩmaendee na wĩa nĩ aĩve mĩsaala na nĩmaendee kwosa isio sya vata ila inaĩ inoswa nĩ mang'endilĩ nthĩ ĩsu. Then request the Sergeant at Arms to administer. Do swear that the information I shall give before this departmental committee. To be nominated to serve. Honorable Gabau, if you can take a few minutes to do a... You know, what's existing in Haiti now is somehow a difficult situation. And Mr. Gabau, you have no diplomatic training, and neither issues to do with international relations. How are you going to juggle with the issues in Haiti and make sure that Kenyans' interest comes first? We have sent some of our best police officers. We are not sending people who only know streets. We have sent our GSU, we have sent our border police, we are sending our anti-stock theft unit, officers who have been tested in some of the areas Honorable Kirima was talking about. Within the first 2, 3 months, they were able to get hold of the airport. They were able to get hold of the port. They were able to free the police training academy, where over 700 police officers have been trained now to join the other police officers. They were able to clear some of the roadblocks along some of the major highways within the Port-au-Prince. Therefore, there's a lot of achievement done by 400. What do you think? Because there have been some voices coming saying they have not been paid, then they have not been paid on time. How will you assist to ensure that this is done, considering your background, that it is done in time, and not just there, even in this country? How will you help to ensure that that is done in time? One thing which is there is, I want to, honorable members, Chairman, is that the Kenyan police officers in Haiti, they have been paid. They have been paid their salary. And the IG was very categorical in the press. But right now, opening this mission will enhance their welfare. Their welfare will be key. Have you ever been charged in a court of law or convicted? No. Do you hold dual citizenship? No. What's your financial net worth, Mr. Gabo? It's 128 million 500. If you will be able to consider my nomination for Haiti, I will be able to assist our officers who are on the ground, 400 of them, 600 are going, and I will make my security expert, my training will be an added advantage to our country in terms of ensuring that I will be able to promote and to protect and the Kenyan interest in Haiti. Syatilĩka ndatĩka 21 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.